Sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3 ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 10 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nĩna ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi silikalĩnĩ ya ũũmwe kũmũtũla mũtĩ Gachagua kwa kwĩta mbaĩ ya Kiislamu Al-Shabaab. Spika Wetangula kũvũthĩĩsya ayumbe ma ODM ala meũleana na ngwatanĩo ya Raila na President Ruto. Mũvũvũano kũkũsĩĩwa kyamanĩ kya ODM, Raila atangaasa mũĩkĩĩo wake wa kũthũkũmana na silikalĩ, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na kyathĩ kya ũtanu kwĩkũmbĩlwa nĩ kyeva, mũtwawa akwata mbanga aumĩte kyathĩnĩ kya ngasya. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩlĩlya, atongoi silikalĩnĩ ya broad-based nĩmamũtũla mũtĩ mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kwa kũmĩta mbaĩ ya Islam Al-Shabaab mayĩana nĩ ũneeni wake na wa kũete mũaanĩko na ũtaĩlĩte. Maineenea kũũya kaundinĩ ya Kwale na Mombasa kyathĩnĩ kya kũmekĩa aamwaitũ vinya, atongoi aa matongoew'e nĩ Farouk Kibet nĩmakũlya ekali ma kĩsũanĩ maumanwe vyũ na Gachagua, na ũla ĩngĩ mamwĩta mũtongoi wĩna ũteti wa kĩmbaĩ. Boni Mũtisye na maũvoo. Maineena kyathĩnĩ kya kũkwata mbau amwaitũ kũya kaundinĩ ya Kwale na kaunti ya Mombasa, atongoi aa nĩmavũthĩĩsye ũneeni wa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ĩũlũ wa amwe ma atongoi kwĩkũnĩa na ĩkundi yĩĩ ya Al-Shabaab. Wanaleta hiyo kisirani kwa kutaka kuwaita Waislamu ndugu zetu kwamba hao ni Al-Shabaab. Hao watu washindwe wasishindwe. Rais Ruto amehakikisha ameleta kila mtu katika meza. Ameenda eti kule ng'ambo, eti anatishia William Ruto atamshitaki kwa Waamerika. Sisi tunawaambia, we have not been colonized by Americans. Waamerika ni partners wetu, lakini sisi hatuabudu hao. Kwa hivyo yeye aache ujinga, aache uchonganishi, tuwe Kenya moja, songa mbele. Na tuna jamaa mmoja ambaye anajidai yeye ni kiongozi, alifanya fitina hapa Kenya, akataka kuleta vita, ameshindwa, amekimbia kule Amerika. Sasa anaambia wazungu kwamba wasikuje Kenya sababu sisi watu wa Kwale ni Al-Shabaab. Mtakubaliana na yeye? Si tumwambie ashindwe? Na sisi tunataka kumwambia categorically, wewe Wamunyoro, kwamba the America system has very sophisticated intelligence system. Hata wewe hauko kwa rada yao. Atongoi aa ĩngĩ nĩmathuthya ene nthĩ ma kĩsũanĩ kwĩvathana vyũ na mũnini ũũ wa tene wa mũsumbĩ, ũla mamũweta ta mũtongoi wĩthĩĩtwe na ũmbaĩ kana kũvaũla ene nthĩ. Mheshimiwa William Ruto ameleta makabila yote pamoja, makubwa, madogo. Wacha wale wengine wanaanza kujitenga na makabila yao, wanasema ni makubwa, lakini yeye amechukua hata kabila ndogo ndogo, ameziweka pamoja kuhakikisha kwamba tunaunda Kenya moja. Nake mũnini wa mũsumbĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwaweta kana silikalĩ nĩvangĩte kũĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmanyaĩĩka na kũkwatĩkana isionĩ sya kĩsũanĩ na mawĩthyũlũlũko mayo. Ni wavuvi, sana sana wale ambao sio wanamichezo. Hakuna serikali ingine imewekeza katika mambo ya uvuvi hapa pwani kuliko serikali ambayo inaongozwa na William Ruto. Tayari katika kaunti 10 za ukanda wa Bahari Hindi na ukanda wa Bahari Victoria, kaunti 10 pwani ya Bara Hindi na kaunti tano huku ukanda wa bahari ya Bara Hindi, ikiwemo Kwale, Kilifi, Mombasa, Lamu na vile vile Tana River, na kule upande wa Lake Victoria, Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya na Busia. Already tayari serikali imetoa ruzuku kwa beach management units kusaidia wavuvi katika vikundi vyao ya zaidi ya bilioni 3.2. Tunataka kuleta usawa mashinani. Ndio mnaona gavana wenu yuko hapa, mjumbe yuko hapa, ili watu wainuke waende juu. Hiyo ndio maana tumefika hapa Kwale, hapa Matuka, kuhakikisha kwamba kina mama, vijana wanaenda juu. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwenda ayumbe ngalĩkonĩ ya ODM na ala meũlea kũkwata mbau ngwatanĩo ya President William Ruto na ndongoi ya ODM Raila Odinga maelesye nĩkĩ meũleana nayo. Nĩwamakũlya maũngame na President William Ruto ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027, ayasya Raila kwĩthĩwa ayendekethw'a nĩ ene nthĩ kwosa ũsumbĩ nĩkũtumĩte vethĩwa na mũũngamo mũlũmu kyamanĩ kĩĩ. Aineenea kaũndĩnĩ ya Busia, Wetangula nĩwaelesya kana Raila nũminĩte kũsakũa mwanya wake nesa ũnyuvaninĩ ũkĩte, na atongoi ma ODM vamwe na ala mamũkwete mbau maĩlĩte kwelekela ngalĩkonĩ o ĩsu. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Aineenea kanisanĩ ũmwe kwa Busia, vala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi, Wetangula nĩwaweta kana yu nĩ ũtheinĩ kana Raila Odinga nĩwĩyũmbanĩtye ũngamaa na President William Ruto o na mbee wa ũsakũani wa mwaka wa 2027, ĩtina wa kwĩthĩwa anawetie kĩĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala yu waweta kana nĩ wonany'o ũsu nĩw'o mũũngamo wa kyama kya ODM. Mzee Raila, Rais Ruto, na sisi zote, we have said this country is bigger than any one of us. Na nyinyi wanasiasa chipukizi, kama Rais Ruto na Raila tunaweza kukaa tukule kwa meza moja, kwa nini nyinyi mpigane? Kwa sababu Mzee Raila anaelewa. Pia sisi siku moja tukae penye William Ruto ako, lazima tutembee pamoja. And so, tutembee pamoja wakati wa kazi kama hii, pia wakati wa kura tufanye nini? Tutembee pamoja. Ama? Nĩwakathĩĩa mũno ngwatanĩo ĩĩ ya Raila na Ruto, aiweta ta ĩnaetie mũuo mũnene na kũtũngĩĩa ũũmwe wa Kenya. Aiweta o na ũsakũani wa 2007, Raila nĩwasakũie mũuo na akwatana na President Mwai Kibaki, vala wamũweta ta mũndũ ũtongoeaw'a nĩ wendi wa nthĩ ĩĩ. Hawa watu wanacheza na amani yetu na umoja wetu. Hao ndio maadui wa nchi yetu. Kwa sababu mkikosa amani, wa kwanza kuumia ni kina mama na watoto. Hawa wanaume wanaweza kukimbia, waingie Somalia. Mama ukimwambia kimbia, anasema, "Na huyu mtoto nawachia nani?" Tembee pamoja, tumsaidie 2027, 2032, pia sisi warudishe mkono. Hata maji huwa haipandi mlima. Maji inaendanga wapi? Chini. Si urais iko Sugoi? Itapanda tena kweli? Itafanya nini? Itateremka. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Tũilekany'a na maũvoo asu, ĩtambya ya mũtongoi wa ODM Raila Odinga kũtangaasa wandanĩ kana ena mũĩkĩĩo nũkũendeea kũthũkũma vamwe na President William Ruto oyu nginya ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ 2027, yĩendee kũete mũvũvũano mwingĩ mũno nthĩnĩ wa ODM, nthĩnĩ wa broad-based na kambinĩ ya ũlei. Mũũngamo ũyũ wa Raila yu wĩthĩwa ũimavindĩthya amwe ma ateti kyamanĩ kyake ala mevĩtĩte kũleana na ũteti wa two term na ateti ma ũlei yu nĩmamũtavisye Raila eyũmbany'e kwĩnũkany'a na President William Ruto vate tei wathinĩ oyu wĩ nguma wa one term. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Ũĩkĩĩthyo wa ngwatanĩo ya UDA na ODM, yaani President William Ruto na Raila Odinga oyu kavindanĩ na ĩtina ũnyuvanĩ mũnene ũkĩte, yu ti kĩndũ kya kũvw'ĩka ngũa ĩngĩ, nĩkwĩthĩwa kyumwanĩ kĩĩ mekũya Homa Bay nĩ ĩlembetanĩ ya Nyanza. Mũthenya kete me ndongoi ii nilũmĩlĩilye ngwatanĩo ĩĩ yonthe ĩthingithĩka. Because of the Honorable Raila Odinga working with me to put together this broad-based government, Kenya has a date with destiny. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Nobody should try to threaten us. Ndũũ ĩĩ yambĩĩie myei kauta mĩvĩtu, na nĩyandĩkanĩtwe ĩthangũnĩ nĩ syama ii ilĩ, yĩĩmĩtwe na ituĩ 10 ila syaĩle kũthũkũmĩthw'a nginya mũthya. Wĩw'ano ũũ wĩenda livoti ya NADCO nĩ ĩla yaĩ na mawendekethyo maingĩ ĩthũkũmĩthw'e nginya mũthya, na wĩw'ano wa haki kwa mĩsyĩ ĩla yaĩtye endwa moo mokonĩ ma maovisa ma volisi ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ũinengwa ũito ũla waĩlĩte, ũneenany'a ũla oyu ũkĩlĩtye muutĩa na makũlyo maingĩ mũno. Those who have been maimed, those who have been injured, those who have been in hospital, and those who have died, those who have died, the families of those who have died will be compensated. The Kenya Human Rights Commission is the only constitutional, lawful and institutionally competent body to oversee these redress mechanisms. The executive unilateral appointment of Professor Mutua undermines the constitutional architecture and risks politicization of the victim compensation program. By the way, there is no budgetary allocation. You cannot therefore jump up and say we pay Kenyans, they like to say 100,000 or 10 million. The amount that they will have to pay so that this country will be committed to constitutional order and conduct will be punitive. There's such a thing in law as punitive damages, including those people who committed these atrocities. Ngwatanĩo ya Raila na Ruto oyu nginya ĩvindanĩ na ĩtina ũnyuvani mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027 wĩũka na ũkũno mũnene. Mbee nĩ kwa amwe ma atongoi anene nthĩnĩ wa kyama kya ODM ta mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ na ũla ĩngĩ nĩ seneta wa kaũntĩ ya Ilovi Edwin Sifuna na ayũmbe angĩ ala matangasĩte kaũ mũvyũ kũsiĩĩa ũsumbĩ wa term wa kelĩ wa President William Ruto ethĩwa akasinda kura nene sya mwaka wa 2027. Lakini siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitaunga Kasongo mkono mwaka wa 2027, hiyo nataka niseme mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo sisomi. Niambie baba, nisimwambie? Mimi Caleb Amisi, ukiamua kuunga mkono William Ruto, baba, that will be the end of me and you. Amen. Ĩngĩ, ĩ ODM mbene yĩ mũisyonĩ wa mwanĩko mũnene kumana na maũneeni maingĩ mavĩtũkanĩte ma mũtongoi woo Raila Odinga, ũla wĩthĩĩtwe aitetea mĩũngamo ya asikalĩ make ala mevĩtĩte kũendeea kũtembũanga silikalĩ kumana na ũthũkũmi ũte wa kwendeesya. Na yu makinya aa meũ ma Raila matiie anyanya aa make matesĩ meũngamĩla nzĩanĩ yĩva. The naysayers give us space, give us room, give us, and judge us in 2027. Even you are saying one term, one term, one term, so what? It's the Kenyans who will decide the term, and we will see where we want to go. Ĩngĩ, kũthũkũmĩthw'a kwa ituĩ ii 10 wĩw'anonĩ wa Raila na President William Ruto nĩkũtonya kũtetheesya vanene silikalĩ ĩĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ na kwĩanĩsya mawatho maingĩ ala yathanaa nthĩnĩ wa ĩlungu yĩĩ nini ĩtialĩte mbee wa ũnyuvani mũnene ũkĩte kũtwaĩw'a. Ateo yĩsilya yĩĩ yĩikwoswa na ũito nĩ ũlei. Ndongoi imwe sya ũlei syĩweta Raila e nza kana e o ngwatanĩonĩ na President William Ruto nde na vata o na ũmwe ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ, na savalĩ ya kũmwĩnũkya President William Ruto oyu ĩla yĩ nguma ta one term ĩyũngamĩka. Hakuna tofauti ya one term na two term kama ni mambo ya kisiasa, mambo ya kupiga mdomo peke yake. Kweli si kweli? Tofauti iliyoko kati ya sisi na wale wengine, sisi hatukuji tukwambie sema two term na tuondoke tukuache vile tulikupata hapa na shida zako. We will not succumb to the blackmail of one term. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. Na hii fitina mnafanya kila wakati kusema ati, "Oh, Kalonzo will join your government." I want to tell you, and I speak with authority of the party leader himself, that Kalonzo Musyoka is not joining your government at any one given time. As Wiper Patriotic Front, tumeamua ile siku Kalonzo atakutana na Ruto, tutakutana na yeye pale Kasarani. He will be giving out the sword kwa Kalonzo Musyoka. Saa hii kura ya Mount Kenya ni almost over 80 million. Hakuna rais Kenya ashawahi pita na kura kama hiyo. We are good to go with or without Raila. We know that Raila Odinga will stand with William Ruto in 2027 and beyond. We want to ask Edwin Sifuna, we heard him say the other day that if Raila Odinga is going to support William Ruto, that is the time he is going to depart from ODM. My brother Sifuna, they say the truth in the pudding is in the eating. Unless you eat your own words. Would like to see all those who have been misled to believe Raila Odinga will one day abandon William Ruto and come back to join the one-term team, that Raila is not on the one-term team, he's on the two-term team. We, the one-term team, will do everything to ensure we send home not just William Ruto, William Ruto with his two-term partners. That we are prepared to do. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa no kwĩthĩwa kwĩthingĩlĩlwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Na tũisonga na mbee, kyathĩ kya ũtanu nĩkĩkũmbĩlilwe nĩ kyeva ĩtina wa mwalimũ ũmwe wa Saint Mary's Kinyambu Girls na ũla umĩte kyathĩnĩ kya ngasya yake kũtiwa nĩ thayũ, vala mĩvango ya alũsi ĩvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a Wathanthatũ tũendete. Yu nĩyaalyũkile kumanwa na mbanga ya lelũ ĩla ĩnowaie Jacqueline Kasau, ũla ĩ mũtwawa ũtukũnĩ wa ĩyoo kavindanĩ kala umĩte kyathĩnĩ kĩu kya ngasya mũsyĩ kwoo Mĩambanĩ, Kitui kya Katĩ. Jacqueline anakwatie mbanga kĩsionĩ kya Kĩsayanĩ Makueni, vala mbanga ĩĩ ĩnowaie andũ ana, e vo mwĩĩtu wake, inya wa mũũme na mũnyanyae woo Lina Mũsangi na maũvoo. Cynthia Kilonzo nĩ mwĩĩtu inyia wa mũtũtie, vala ũkũelesya mbanga ĩĩ ta ĩmatelemisye mũno ĩtina wa kũtwaĩĩsya kyathĩ kya ũtanu kwĩoo, vala ĩtina wa masaa kauta, mwĩĩtu inyia mũkũũ na ũla eĩ mwalimũ sukulunĩ wa eĩtu wa Saint Mary's Kinyambu kauntinĩ ya Makueni, ũtiiwe nĩ thayũ kumana na mbanga ya lelũ kĩsionĩ kya Kĩsayanĩ lelũnĩ wa Kitui Kibwezi. Mauma vano maumie twende twasyo almost o saa 1. Na mauma vano nĩmendie straight mathi. Na ithyĩ twĩ na makũnĩa simũ wĩoo, nũndũ ona itwĩ twĩnũkie. Ĩndĩ report twamĩkwata kwakya, nĩyo twakũnĩwa simũ, twatavw'a kana nĩmakwatie accident na ngalĩ ĩno ĩmwe ya the wife. Meĩ na ngalĩ ilĩ, ya mũũme na ya sister wakwa, nĩwe mũkũũa wakwa. Makwata accident, andũ ala me ngalĩnĩ ĩsu, ũla ũvĩtie nĩ mũndũ ũmwe, mũndũũme nĩ cousin wa mũũme wake. My sister apasi na kelĩtu kake na mother in law na neighbor woo. Mo kwoo mũsyĩ vetawa Kĩsayanĩ, lakini mathamĩie Kĩnyambũ. Jacqueline ewetwe ta eĩ na ngoo nene na vala eĩ wĩkwatyo mũnene mũsyĩnĩ kwoo, vala yu kwĩanana na mũsyĩ ũũ matanaĩkĩĩa kana nũmatiie. Nĩmeũweta yu kyathĩ kĩla mekũmbanasya kya alũsi ta kyatw'ĩka kya kĩeva, vala meũweta ta me nthĩnĩ wa ndatĩka sya mwisho sya kũmbany'a kyathĩ kĩĩ kya alũsi ya Jacqueline Kasau, na ũla eĩ na myaka 42. Nĩ kĩndũ kyũmũ mũno na kũkĩtĩkĩla, it must take time. Nũndũ ithyĩ tũnavangĩthĩtye harusi na andũ makongwa, makaivanga na makaiva ngalĩ nĩ kana mathi harusinĩ Saturday. In fact, my mother was to go on Thursday, anaenda Alamisi nĩ kana mayũmbani, nũndũ ithyĩ our dad nĩ late. Na ithyĩ ona twĩsĩ tũtonya kũkyambĩĩla va, nũndũ yu kĩla kĩndũ kyonthe nĩtwaconvertingi kyatw'ĩka nĩ mathiko. Ĩtũneenea harusi, of which is very painful. Twakwata wasyo mũnene mũno nũndũ Jacqueline was a pillar to the family, na nĩtwakwata pigo nene mũno nũndũ wasya mũndũ ũneetengemeo nĩ kĩndũ kĩ vinya. Kwoou twĩ na kyeva kĩnene, lakini nĩtũkwĩtĩkĩla kwenda kwa Ngai nũndũ maũndũ monthe mekĩkaa mĩvangonĩ ya Ngai. Kwoou nĩtũũmũthasya nũndũ maũndũ monthe mekĩkaa kwondũ wa mĩvango ya Ngai. Cha kuhuzunisha sana ni kwamba madam yule ameaga na mtoto wake alikuwa na harusi next week, Saturday hapa Catholic, na ni pigo kubwa sana kwa ward. Kwa hivyo kama kiongozi ama MCA wa this area, ningependa niwapatie pole familia ya Mr. Moki na the entire Thange ward. Ambie poleni sana. Andũ angĩ ana ala nĩ atwai ma mota sya bodaboda nĩmatiiwe nĩ thayũ kauntinĩ ĩsu ya Makueni ũtukũ wa kwamũkĩa suo mbanganĩ kĩvathũkany'o, ĩmwe nĩ kĩsionĩ kya Mukaa lelũnĩ wa Mombasa kũi Nairobi. Mbanga ĩla ĩtiie ene nthĩ nyanya kauntinĩ ya Makueni mate na thayũ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, kwa asu ala matiiwe nĩ thayũ na angĩ matiĩtwe nĩ thayũ kuma mbanganĩ sya lelũ kwa endwa moo kuma vaa Mũtongoi TV, twĩmwendea ũkiakisyo wa kwaĩla kana ũkiakisyo ũla mwĩanĩu. Na ĩndĩ twamba kũthi ũthũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũnene wa ũiiti sivitalĩnĩ wa Kitui County Referral Hospital, John Mungai, nĩwakũlya ene nthĩ na mũno amwaitũ ala aito methĩwe maivika iliniki nĩ kana masũvĩwe yĩla mekũtetheka syana ila syĩthĩawa na mathĩna. Nĩwaelesya kana sivitalĩ ũũ kwa ĩvinda ya myei kauta mbĩtu nĩyĩandĩkĩthĩtye syĩko sya kũtetheka syana syĩna mathĩna ma mamutha na ila syaĩ itonya kũsiĩĩwa kethĩwa nĩsyamanyĩkie tene. Ndakĩtalĩ Mungai easya kũthingĩlĩĩla kũthi kĩliniki vate kũtĩĩwa no kũsiĩĩe syĩko ta ii, aikũlya aka ala aito maiketeele mathĩna mamekũmbĩle nũndũ kũkunĩkĩlwa kĩla ĩvinda nĩkũtetheesya ũima wa mwana. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Asante. Ndakĩtalĩ mũnene na ũla ũũngamĩe ũiiti sivitalĩnĩ wa Kitui Referral, John Mungai, nĩwaumya wĩtano kwĩ amwaitũ na mũno ala meĩtava kwosa ĩvuso ya kũvika kĩliniki kũsisya ũima wa syana syoo ila itanamba kũvikĩa kũsyawa. Hizo kliniki ni muhimu sana, na ukienda hizo clinic, tunasema ukipata kuwa mjamzito uanze clinic, unapatiwa ile inaitwa folic acid, ile kadawa sana sana watu wanaijua kama folic acid ama IFAS. Hiyo ni mzuri sana, inasaidia kuzuia hizo deformities. Na hizo dawa ziko kila pahali, dispensary zetu, health centers, hata huko. Mongai aweta kĩĩ ĩtina wa sivitalĩ ũũ kũkũsĩwa syĩko sya syana kũsyawa syĩna mamutha me mwanya. Kĩĩ nĩ kumana na wiki mũvĩtu, vala kaũkenge kamwe kanasyaĩwe sivitalĩnĩ ũũ wa Kitui kena ĩmutha ya w'ongo kwĩthĩa wĩ nza, kĩndũ kĩla kĩnatumisye nyinya wako atũmwa sivitalĩ mũnene wa Kenyatta no kana kwĩkwa ũthĩnzi wa kũtũnga w'ongo nthĩnĩ wa mũtwe, vala Mongai ũkũweta kana vena vata amwaitũ kwosa ĩvuso ya kwa clinics. Kuna wakati mwingine watoto wanazaliwa wakiwa na deformity. Wakati mwingine unakuta labda mkono imekaa kwa upande, mguu, wakati mwingine kichwa. Hii daktari inaitwa anencephaly, yaani mtoto anazaliwa unakuta akili haijafunikwa. So hiyo ni kitu madaktari wanaonaga from time to time. So wakati alikuja, tulimshughulikia haraka haraka, tukampeleka Kenyatta kwa wale specialist wa hiyo case. Ona wĩ o vo nũenda amwaitũ kwĩyandĩkĩthya na kadi ya ũiiti ya SHA no kana kũũngamĩa ngalama imwe sya ũiiti masivitalĩnĩ. Vala umya wĩtano kwĩ amwaitũ kũthangaasya na kũandĩkĩthya eĩtu moo ala mena ũkũũ wa mbee wa myaka 18 na maina ivande kwosa ivande no kana kwĩyandĩkĩthya na kadi ya ũiiti. Na pia kina mama, mkumbuke hata kama ni watoto wa shule ambao wanashika mimba, mujiandikishe kwa SHA. Wale ambao hawajafikisha miaka 18, mchukue birth certificates ili mkija hospitali hakuna shida ya bill. Na kila mtu kama huna kitambulisho, tunapata kina mama miaka 20, wengine miaka 30 na hajachukua kitambulisho, na inakuwa shida sana kumhudumia ukitumia SHA. Tunawasihi mchukue hizo vitambulisho kabla ya siku ya kujifungua ifike, ili ukija hospitali unahudumiwa haraka haraka na unaenda nyumbani bila kulipa hata kitu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twa maũvoonĩ asu, Florence Mwanthi, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma amwaitũ kuma Mũlaanĩ, kaundinĩ ya Masakũ, nĩwaelesya vata mũnene wa amwaitũ kũtethekea masivitalĩnĩ nĩ kana kwĩsiĩĩa na maũkũno ala matonya kwĩkumbĩla amwaitũ aa yĩla mekũtethekea mĩsyĩnĩ. Nĩwasya kana ve na mũisyo mũnene wa amwaitũ kũtethekea mĩsyĩnĩ, nũndũ aingĩ moo nĩmatonya kwĩkumbĩlwa nĩ mathĩna maingĩ ta kwonza mamutha kumana na woo ũsu wa ĩvinda ya kũtetheka ethĩwa maivika masivitalĩnĩ. Ĩngĩ Florence, na ũla wĩkalaa na mamutha me mwanya, nĩwasya kana we akũnĩkie mũno kumana na woo ũsu, ũndũ ũla wamũtiie na mamutha me mwanya. Daniel Mwongela ena maũvoo. Florence Mwanthi, ũla wĩkalaa na mamutha me mwanya kumana na kwĩtha ataavika sivitalĩ ĩvinda ĩla watetheka myakanĩ ya tene, na ũla yu wĩthĩĩtwe nanengana ũthuthyo kwa amwaitũ, elesya kana ve na vata mũnene wa amwaitũ ĩla meũtetheka makavikaa masivitalĩ na kwona matakĩtalĩ kwĩ tene nĩ kenda kũkwata ũthuthyo na kwĩvetana na mathĩna ala matonya kũka kumana na woo mwingĩ ĩvindanĩ ya kũtetheka. Na wakunipeleka hospitali. Kwanza gari ilikuwa shida kuipata. Mwaka wa 70 watu walikuwa wachache sana ambao wana magari huko reserve. Na nilikuwa hapa nyumbani. Ningeenda hospitali, ningesaidiwa sana. Huenda singekuwa mlemavu. Kwa maana daktari wana ujuzi wa kusaidia mtu anajifungua. Either kuvuta mtoto ama kupasua. Naenda kwa upasuaji. Na hii watoto ingine nilipewa na Mungu, nilipata ingine mbili. Nilizaa tu kwa hospitali mwana. Sikusalia nyumbani, nilisema siwezi salia nyumbani tena. Hata nina advise wanawake wasisalie nyumbani. Waende hospitali. Mtu ajitayarishe mapema. Aende hospitali. Nyumbani kuna madhara. Unakuwa mgonjwa, unaweza lemaa au ukaparalyze. Kwa maana kila wakati tukienda mahali, tukiitwa, ya natafuta vile nitaenda, nitafuta gari anipeleke. Na ni shida. Ulemavu ni mbaya sana. Lakini naona Mungu, kulikuwa, zamani kulikuwa walemavu. Walemavu wasaidiwe sana. Ũndũ wĩvo nake Doctor Penina kuma sivitalĩ wa Machakos Level 5 nĩwaelesya kana ethĩwa amwaitũ nĩmeũvika sivitalĩnĩ tene, maovisaa ma ũiiti matonya kwĩtha maisya mathĩna ala metha mevo na kũmathĩnĩkĩa kwĩ tene na syana kũsyawa vate mathĩna. One ways of preventing is first mother to be able to attend ANC, antenatal care early, so that if there is anything, is picked early. Mother is screened for any potential infections, they are managed early. If there is any, you know, complication like hypertension in pregnancy, it is picked early and it is controlled. If there is diabetes, it's also picked early and it is controlled. If unfortunately the mother is, you know, draining, you know, liquor, for example, then the right precautions are taken in good time. The other issue is in case the mother develops bleeding, then they even have ultrasounds done. We know where the placenta is, whether the placenta is low lying or it's okay, because, you know, the mother can be given bed rest and is able to enable the mother at least to push the gestation of the baby for some time, and that buys us time. Again, whenever the mother has a problem with the pregnancy, then they need to seek healthcare early, so that if it is any treatment is given early, if the mothers who need to deliver, then they are given what we call the antenatal steroids early, because these antenatal steroids are very important. They help the lungs to mature earlier, and that means the respiratory distress syndrome is not as severe as those babies who never got the steroids. So when you come to the hospital early, you can be taken care of early and make sure the hospital, they are ready for you and they are ready for the baby, so that even if the baby is born earlier than expected, then you're able to take care of the baby. Then there is the issue of if you have a condition where that hospital, they're not able to take care of the baby, then it's better to refer the mother when she's expectant to an hospital where the baby can be taken care of than to wait, deliver the mother, and then you can't take care of that baby. So you see, coming early helps people to prepare, the hospital to prepare for you so that the baby can be taken care of in the best way possible. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, Clerk wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Kevin Mutuku, nĩwaelesya vata wa asyai kũeka kũlekeleelya syana na kũinenga ũthei wa kĩla syĩkwenda na vatili yake kũilũnga. Ĩngĩ nĩwenda kana ka kamwana kaeke kũlekeleelw'a na kũnengwa myanya o tondũ kala ka kelĩtu kesie kũkĩlw'a. Kevin eatĩanĩte na ma MCA angĩ ma mbungenĩ ya Makueni kũũya Kĩtĩse nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya kĩ-mũsyĩ. Atongoi aa nĩmenda mũika wa Gen Z kwosa ivandĩ kwa wingĩ na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa 2027. Caleb Kyalo na maũvoo. Akĩneena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya kĩ-mũsyĩ kũũya wodinĩ ya Kĩtĩse Kĩthukĩ, ũla kwa kavinda kamwe waĩ MCA wa wodi ĩno, na kwa oyu newe clerk wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Kelvin Mutuku, nĩwookĩlilye ũneeni wĩ mwanya ĩũlũ wa kũlekelw'a kwa kana kavĩsĩ, na kala wasya ta kaĩ ũtengwa mũno na kakaema ũnengwa mwanya wa kũkĩlw'a, o tondũ kana ka kelĩtu kethĩĩtwe kakĩũkĩlw'a ĩvindanĩ yĩĩ. Nĩwaelesya ũũ ta mũisyo mũnene ũng'etheesye nthĩ, akĩenda asyai makĩsũvĩa syana sya eĩtu ĩngĩ kũsingatĩa ĩũlũ wa kana kaũme. And I am keenly advocating for the boy child. Wĩsĩ twĩsie kwenda kana kaa kaka mũno. Kwoolwa kana kana kaa kaũme, kwathi sukulu wĩthi ũkethĩa namba 1 mpaka 7 nĩ eĩtu. In the first 10 positions, syana nũme no syana itatũ. Keananga, kavikĩa level ya kũi Sunday, kayuma Sunday. Ũyĩsa kwĩthĩwa na kaa kaũme kaikavundĩw'a ũthi kyumwa. Nĩvo kakatiawa ndĩthya, ila syana ila ingĩ siendete va? Kanisanĩ. Na vau ndĩthya, nĩvo keĩsomanĩa mũkũka, na novo keĩsomanĩa sikala, na novo keĩsomanĩa syĩndũ ila ingĩ nthũku vau kĩthekanĩ. Na vu novo keĩsokyamĩa na ngevu na vu ũsĩnĩ. And at the end of the day, nĩtũtonya kũea syana sitũ sya syĩlĩtu nesa, lakini iyĩsa kwĩasa kwĩana gender ĩno ĩngĩ ya ũme itevo. Na maũme matw'ĩkaa nĩmo kyaũ? Nĩmo syĩndũ. Hello? Kwoou ona twasũvĩaa eĩtu, aũme matevo no kyaũ? No mana. Kavindanĩ kau nĩwakũlya asyai maeke ũlekelya syana kĩ-mĩtuo. Sukulu ivingiwe. Asyai, tũlilikane atĩĩ, nĩtwathũkĩie syana syatũsumbĩka. Na mala maingĩ ii syana nĩsyo siũtũtavya ũndũ tĩkwĩka. Na ithyĩ tĩũmata. Kwoou tũsũvĩei syana sitũ. So tuwajibike, tuchunge watoto wetu. Na design ĩno yĩkw'o kw'o ũkethĩa kana nĩ kaa, aĩ awĩoo wĩkomana na kana ka sukulu kaumaalĩte soko. Inya umaala, athamba umaala, nako kaimũatĩĩa kaendete soko. Let us be responsible, let us try as much as possible nĩkenda tũsũvĩe syana sitũ ii syĩ kũu mũsyĩ. Kyathĩnĩ kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ ma MCA kauta ma mbunge ya kaunti ya Makueni, MCA wa Kĩkũmbũlyũ ya Ĩtheo, Kalũnda wa Kalũnda, akĩenda amũika kwĩyũmbany'a kwondũ wa ũvĩndũa ũtongoi wa nthĩ ĩno mwaka wa 2027 kwĩsĩla wosany'a wa ivandĩ. Etaĩtye one term, one term. Yaani one term. Yaani andũ ala mathũkũmaa na Kasongo na andũ make, Ona ethĩwa mekalaa vau makotinĩ kwake, nĩ one term. Na mainũka one term, mũtosete ivandĩ. Kwoou nĩngũkũlya andũ ala ma mũika mũnini, mwĩ mũkose ivandĩ kwa wingĩ vyũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. MCA wa wodi ya Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwakũlya atongoi ala asakũe mathũkũme mwene nthĩ mate kũsisya kana mate kũĩsya ũteti wa tene. Aitũla mũtĩ MCA wa Masinga ya Katĩ, Joshua Monga, kwa kũtwaĩĩsya ũteti wa syama vandũ va kwamba ũthũkũma mwene nthĩ. Mwanthi aneena ũu kanisanĩ wa AIC Wendano kũũya Ekalakala, Masinga, kauntinĩ ya Masakũ. No mbaka ithyĩ ala asakũe tũwajibike kũthũkũmĩa andũ maitũ. No mbaka tũdeliver. Na tũyĩsa kwĩtĩkĩla kũsisya syĩndũ siithi nza kana tũilye ũkwata maendeeo ta isio ila ingĩ. Kwĩ andũ maasya amwe nĩmakwĩka oversight. Nyie wĩa wakwa nĩ oversight, na ngĩ nĩ wĩa wakwa nĩ oversight. Na yu nesie ũkũlyo ũmwe, yo oversight no wĩkaa ĩ? We wodinĩ yaku ũmbanĩsye andũ maku mbesa siana ata so far, ila ũkamanenga maybe 2027? Yo ũmbanĩsye siana ata? Yu yĩthĩa nĩ nzĩa, enda budget nĩnathelile, nĩnathelile. Kyo, kwoou ta atongoi, tũwajibike, na tũthi kwa andũ maitũ, yamba ũthenekete thee nthĩ, tambe tũthũkũme andũ maitũ. Ĩvinda ya siasa yavika, tikakũna siasa. Monga no ĩndĩ ũsenzisye ngũa ya purpose ati ya maendeleo chap chap. Yu nĩ ũlĩlwo yu nani, mwĩthĩ mumĩe tambo ũthũkũma. Nũndũ 2027 vyo ĩvinda ya kũkũna campaign. Na ĩvinda yavika tikakũna campaign, Wavinya aendee, ketha nũthũkũmie andũ make, nake, onake, ona kĩvĩla ũnũkwenda. Kana ti ũw'o ĩ? Nĩ kwoou, tambo ũtaanĩsya na siasa sya kyama. Nĩtwĩsĩ Wiper nĩ kyama kitũ, na nĩkyo tũkwĩkala nakyo, tũita nũndũ nĩkyo kyama kitũ. Come 2027. Ndio na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Kana tũsenzisye? Ndio vau. Aya, sawa, sawa. Nĩ asante, Ngai namwĩke nesa. Na mũthya, President William Ruto nĩwakũlya mangavana mekĩe saii mwĩw'ano wa ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ kana intergovernmental agreement nzikayonĩ sya kũkwata mĩio ya kwaĩlya ũiiti masivitalĩnĩ ala me kauntinĩ syoo. Nĩwaelesya kana ve na mũvango wa kũete mĩio ĩsu ya ũiiti, na kĩla kĩtielete no kwĩkĩwa saii wĩw'ano nĩ kana ũiiti waĩle na ene nthĩ maithĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte. Niulize gavana wetu ni kwamba tuko na program ya kuweka equipment kwa hizi mahospitali. Counties 47 zote tuko na equipment, MRI, CT scan, ya laboratory, ya ICU, zile equipment zote. Ile inahitajika tu ni county kuwa na intergovernmental partnership agreement. Counties mbili zimebakia kusign hiyo agreement. So mimi naomba ili niweze hizi equipment ziweze kuja kwenye hospitali za kaunti za Kiambu, to sign hiyo intergovernmental partnership agreement so that we can help you equip all the facilities ile unajenga na zile zingine, we put equipment, ndio hawa wananchi wakienda pale wapate vifaa ya kupima mambo yao ya afya. Tumeweka mpango ya universal health coverage. Katika hiyo mpango ya universal health coverage, tumesema hatutaki mwananchi tena alipishwe pesa, auze mali yake, auze mifugo yake, kulipa gharama ya hospitali. Umeoshwa kwa damu ya kondoo. Saa 4 syatialya ndatĩka 20. Na ũsu nĩ mũthya wa vilingi wa maũvoo waetwa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda. Tũtia mokonĩ ma Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũikwendea ũsyaĩĩsya mũseo.